Laa'at saaj ixq, laa'at saaj ch'ajom. Wan hoonal ink'a' nakapaab' laa na' laa yuwa'. Wan hoonal ink'a' nakat'ab'ink chiru laa na' laa yuwa'. Ab'an li raatin li Qaawa' yoo chixyeeb'al naq tento naq li alalb'ej wi napaab'ank chiru lix na' xyuwa' wan jun li maatan yeechi'inb'il choq' re xb'aan li Qawa' Dios. K'aru li maatan a'an? A maatan a'in, hermanos, q'axal terto xtz'aq. A maatan a'in q'axal terto xtz'aq. K'a'ut naq terto xtz'aq? Xb'aan naq a'an li tuqtuukilal choq' re junaq li ch'ajom choq' re li t'uj ixq. Jun t'uj ixq, jun tz'aj ch'ajom naxpaab' xna' xyuwa', najk'e sa' xnaq' ru xna' xyuwa', naroxloq'i xna' xyuwa'. Taawanq jun loq'al cho'q re a'an sa' li ruuchich'och' a'in. Taawanq jun loq'al cho'q re a'an sa' li xyu'am, sa' li xwanjik, sa' li xb'eenik, b'ar neke'wank, b'ar neke'nume'k, sa' li escuela, sa' li junjunq chi na'ajej. Aran neke'xk'utb'esi li na'b'ej yuwa'b'ej li qalal qak'ajol. Ab'an anajwan, nank'e reetal, nank'e reetal sa' li qak'aleb'aal Chichipate, naq li saaj ch'ajom Laa'in nikinb'ehek sa' li sa' li na'ajej a'in nikinb'ehek a las once, a las doce, a la una, a las tres de la mañana. Toj b'antiox re li Qawa' Dios, toj maji' neke'b'intaw jun siraq li saj ch'ajom sa' xyi li qak'aleb'aal, xaqxooqeb' raj aran sa' li q'ojyin. Toj maji' nantaweb'. Ut toj maa'ani ajwi' na'aatinank we reheb' li ch'ajom neke'b'intaw, siempre neke'waatina ut siempre nikine'xsume. Pero b'antiox re li Qawa' Dios. Ab'an li nawaj xyeeb'al aawe laat tz'aj ch'ajom, tz'aj tuq'ixq, Paab' laana' laayuwa'. Laa'o li na'b'ej yuwa'b'ej q'axal us naq toj chaab'il b'ayaq li xwanjikeb' li qalal qak'ajol. Q'axal us naq toj chaab'il b'ayaq li esilal chirixeb' li qalal qak'ajol. Qakolaqeb' b'i'. Qatenq'aqeb'. Laa'o na'b'ej yuwa'b'ej tento too'aatinaq rik'ineb' li qakok'al. Tento too'aatinaq rik'ineb' li qixqa'al, rik'ineb' li tzaj ch'ajom. Jun na'b'ej yuwa'b'ej Naq nak'ehok na'leb' sa' li xjunkab'lal rik'ineb' li xkok'al, naq chunub'eb' li xkok'al sa' junaq li meex, mare neke'ok chi tzekank, malaj neke'ok chi tijok, ut naxyeheb' re, Kamik nawaj texwanq wa'. Meesik' chaq inch'a'ajkilal. Maa'ani teech'e'. Maa'ani teejob'. Maa'ani eerech saajilal Chejob', chemajewa chaq aran maa'ani eerech saajilal. Chexwanq sa' xtiikilal, chexb'eeq sa' usilal. A'an li raatin li na'b'ej yuwa'b'ej. Xb'aan naq wi li qalal qak'ajol ink'a' us li xwanjikeb', nakoxk'e chi patz'e'k laa'o li na'b'ej yuwa'b'ej. Laa'o li nakoxk'e chi patz'e'k. Eb' a'an maak'a'eb' sa' patz', maak'a'eb' sa' ajl. Jo'kan naq nawaj xyeeb'al aawe laat saj ix saj ch'ajom. Naw xkub'sinkil aawib' ana. Naw xkub'sinkil aawib' sa' xb'een ruuchich'och' a'in. Oxloq'i ajwi' laayu'am, oxloq'i laawanjik. Naab'al li saaj ixq anaqwan neke'xik xch'ool xtiqib'ankileb' rib', xyiib'ankileb' li rismal, xb'aanunkil chixjunil li jo'k'ihal neke'raj, pero moko a'an ta a'in li qachaab'ilal, li qachaab'ilal a'an naq chiwanq xna'leb' li junjunq. Moko a'an ta a'an li xch'ina'usal, li ch'ina'usal a'an naq chiwanq li xrespeto li junjunq.